Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, pemilik channel Lombok Berkarya TV. Dan kali ini saya akan berbagi tutorial cara membuat topi dari ini, daun kelapa. Beda, ya. Apalagi lari ya. Nah, Layu ini, layu. Apa? Layu ini, lemas. Ini tarik. Ini bolat jari, lucung jari. Ya, apa salon apa? Baca aku sekek. Tuker. Ya, oh, iya, wah. Mbe kasar patok semai di otak tu. Dua, empat, enam, balik. Iya, aneh. 12. Aneh. Dua, satu. Ini ada dekat mana dekat tu. Nah, ndak beng. Anu, sebenarnya pas anu. Apa nih? Bumbung. Oh. Untuk banan daun nih. Jadi, ini mana jarang lalu. Lah toaq nanti ya, deh. Pas harus main ini kena aku. Nah, udah bekalan, tetap wah mana deket tuh. Kamu ditutup. Nah, yang tutup nanti ya, no, terus. Tuh, dah kamu ini dengan ini. Ini enak ketu mana? Nah, ini ketu selatan. Tuh. Ini boyaq anu, ndeq sembarangan. Jadi daun anu, daun anu. Oh, jari contoh. Nah, iya, wah, sepang. Kayak dia. Misalnya pelekok diri terus dengan teh. Oh, iya, jaq ndeq ketaliq ya, taliq, dengan tahu ditaliq dulu. Semang. Ya. Dia kena milih, dia kena. Oh, jelas. Dia tadi ndeq tali. Tali, ini bahasa ketek-ketek. Pengen jaq berembe ketan miaq saq bongkang leq atas neno. Aduh, retek neno. Lah udah mene pun retek kan. Tali neno si retek bongkang jadi. Oh. Dia man bekelah dengan jari retek tali neno ya. Oh, tetep pentalin tie ya, teh. Tetep. Dalem otak, nyat kata dalem, ada yang jadi otak. Iya, nah, amaq masih dalem. Lu anu itu, sampai lah, dalem tak ini. Ada kan, rambut kita ni. Nah, masih dia ni lagi, inilah anak ini. Iya, mentia. Contoh nani barang meni jeno. Nah, iya sepang potongan dia. Otak, ojek ini. Iya, wah. Wah, iya. Malik tulah tek tu. Uli. Kerempan nok wah. Biasa entah empan nok. Jadi kawan kali meter. Namun dia karing teter doang deh. Iya. Nah, kalau memilih minaq tepesan bumbung ngono, nak nunjuk jarang meni. Meter ini. Nah, iya, hak teter ti ya. Agak-agak ya, lamun ya sekolahan, anu ya bumbung meni jeneng. Kurang oke. Tetep kubeleq jari kan. Meneq kan. Oh. Maru ya layu nenu. Nah. Ini jeneng ini. Memang sekolah. Iya, wah. Kan tanah.